River Plate, promé ku COVID a dal, nos tabatin diferente problemanan struktural. Dus, manera bo sa, un di nos polesnan di lus a dal abou, dor esei nos a bati e lusnan. Dus pa un tempu River Plate mes riba su mes no tabatin hopi aktividat riba e lokual ta e kompleho deportivo. Nos mester a hür diferente otro lugánan pa training, aktividat ku normalmente nos ta tene riba vèlt no por a tuma lugá. Dor esei tambe finansieramente River Plate a bai atras. Danki Dios ku koperashon di AVB mes anto ku otro sponsornan nos a logra nos haña nos lusnan bèk. Anto esei a pone tòg ku nos manera organisashon por a sigui kontinuá ku lokual ta e parti dia pa dia pa lokual ta e parti futbolístiko. Aparte esei, en bèrdat COVID a stroba nos hopi di lokual ta e parti organisatoris. Dus normalmente tur aña River Plate ta yuda òf ta organisá diferente evenementonan pa asina nos por rekoudá fondo pa nos por hasi e deporte futbòl lokual nos ta ehersé na klup mas fásil i aksesibel tambe muchanan. Pero debí di esei hopi di e kos no por a tuma lugá i ya, esei tambe a pone ku nos ta bai finansieramente hopi atras. Pa lokual ta sponsorship, nos a keda ku sikiera un sponsor e aña aki nos a logra haña diferente otro sponsornan ku a bin nobo, danki na Dios. Un ku sponsor ku semper a kere den nos ta Sprite di Trop Bottle Company. Dus hopi agradecido na nan. Manera bo sa, deporte di futbòl a swing hopi pa lokual ta e temporada di covid. Dor ku ta un deporte den aña riba, pero tòg hopi hende a bin wak, dor esei hopi bia el a wòrdu pará òf kampeonato no por a sigui. Pero dar aparte esei nos a gewoon sigui ku lokual nos tin, lokual nos tin, anto ya nos a purba di tòg trese muchanan huntu pa nan ora di training tòg purba di hirba e normanan ku DVG a bin ta imponé. Nos a purba di hasi esei tambe na vèlt. Esei a bai tambe bon, mi por bisa. Mayornan a koperá. Anto bra dor di esei tòg nos por a sigui ku e lokual ta e regulier trainingnan durante dia. Anto despues nos a haña lus tambe, esei a sigui parti anochi tambe. Dus all in all, si mi ta wak e aña ku nos a pasa, e tabata un aña un tiki challenging pa nos tambe di River Plate. Ta tin hopi kos ku a pasa ku ya bo ta bisa tòg no por a hasi debí na limitashon di finansiero i limitashon di tempu pa lokual ta e covid. Pero asina mes nos a purba hasi nos bèst i nos tene kabes riba awa, nan ta bisa. River Plate ta konta ku muchanan di sinku aña te ku e divishon di mas grandi. Nos awor aktualmente nos a sali di divishon di uno bai pa divishon di honor, nos ta hungando awor aki. Aparte esei nos tin divishon di damas tambe i veterano. Debí ku e lus ta bèk, nos tin hopi aktividat tuma lugá atrobe bèk. E bedoeling ta pa e aña ku ta bin, si covid no stroba nos, nos kuminsá pick up tur e proyektonan ku nos tin na mente. Nos tin diferente proyektonan ya ku ta pa e pa e parti di komo bisa rekaudashon di fondo, pero tambe pa por bisa pone ku e klup ta wòrdu mas usá tambe dor di e bario. So na final di kuenta e moto tras di e bestuur aktual di River Plate ta pa e bario di Madiki i Playa Pabou hasi uso mas di e fasilidatnan ku nan tin. So River Plate no ta di nos, River Plate ta di nan. I nos tin un hoya di stadion aki na Aruba. Si bo ta kompará stadion ku nos tin di River Plate na Madiki kompará ku otro stadionnan, wak, nos tin nos mes un kleedkamer, nos tin nos mes un zaal ku televishon, nos tin bar, nos tin dus ki bo ke hasi? Nos kier pa e bario Madiki i di Playa Pabou hasi uso di esei dor di bin masalmente mas na e trainingnan òf bin ku aktividatnan manera trai mèrdia, bin ku nos tin diferente proyektonan pa otro aña, nos e aña ta bin bini binti dos i sperando ku e proyektonan aki por wòrdu realisá i hasi realidat. Meri papia. Mas ku promé ku tur kos gradisí tur e mayornan, hungadornan, sponsor tambe ku a apoyá e klup durante tur e añanan ku a pasa ku e periodo pasó difísil nos tras di COVID. Mi kier a gradisí nan inmensamente for mi kurason. Anto invitá tambe e pueblo general di Playa Pabou di Madiki pa e aña ku bin apoyá e team, bin mas durante nos kampeonatonan, apoyá e muchanan, si por tambe. Si nan ke hasi fiesta, nos tin e lugá disponibel pa hasi fiesta, nan ta hür e plaka ei ta bai wòrdu usá pa e muchanan bèk. Dus pa nan krea un ambiente ku nos por bisa nos por ta proud di dje manera Playa Pabou Madiki i pa e klup tambe engradesé pa otro aña tambe.